Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ayyuhal ikhwah al-fudhala wal a'izza. Al-an موعد لفضيلة الشيخ علي بن سالم بكير للقاء المفتوح. اللقاء المفتوح مع الطلاب وطالبات في معهد الأخوة الإسلامي وجميع الإخوة الحاضرين والحاضرات. Jadi pertemuan kita ba'da maghrib ini insyaallah untuk liqa' maftuh bersama Syekh Ali bin Salim Bukayir dari Yaman. Dan insyaallah kita akan mendengarkan sedikit mukaddimah dari beliau. Dan insyaallah bagi ikhwah yang punya pertanyaan bisa ditulis ya, biar rapi ya, dari akhwat juga bisa ditulis, nanti bisa dikumpulkan kemudian kita pilih. Dan tidak semua pertanyaan akan dibahas mengingat waktunya yang terbatas. Al-an nu'ti fursah li fadilati syekh li ilqa' muqaddimah hatta takun mumahidah li liqa'il maftuh. Fadhal syekh. Alhamdulillah ala ifdalih وجزيل نواله والصلاة والسلام على النبي محمد وأصحابه وآله. أيها الإخوة وأيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونستأنف في جلستنا أو في لقائنا هذا معكم في هذه الفرصة المباركة وفي هذا المسجد، ونسأل الله أن نكون وإياكم من عمار المساجد الذين قال الله فيهم: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. عمار المساجد رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، هم يشتغلون بالبيع وبالتجارة وبالصناعة وبالزراعة كما كان أصحاب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لم يكونوا عاطلين ولم يكونوا كسالى ولم يكن فيهم من هو سبهللا أو يعيشوا عالة على الناس، ولكنهم كانوا فرسان بالنهار رهبان بالليل يشتغلون بالبيع وبالتجارة وبالزراعة. الصناعة ما كانتش عندهم صناعة، ولكن كل هذا لا يلهيهم عن ذكر الله، لا يغفلون عن الآخرة. الآخرة دائما نصب أعينهم، لا يغفلون عن الله، لا يغشون ولا يكذبون ولا يخونون كما هو شأن المسلم كل مسلم. فكيف بجيل محمد الرجال الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه، رجال لا تلهيهم
تجارة ولا بيع عن ذكر الله. دائما يذكرون الله في السراء والضراء، في الجهر وفي العلانية. والذكر لا يكون فقط باللسان وبالقلب وباليد وبالرجل، أن تسعى في مصالح الأمة، تسعى في قضاء إخوانك المسلمين، لا تسعى إلى معصية، لا تضرب بيدك. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، لا يظلم، لا يكذب، لا يخون، لا يغش، لا يخلف الوعد. هكذا هي الصفات الحميدة، وتلك هي مكارم الأخلاق التي بعث النبي محمد صلى الله عليه وسلم لإتمامها. قال عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فتعلموا الشيم الطيبة والخلال الحميدة، اعمروا المساجد، لأنه في المساجد ومن هذه المدارس والمعاهد التعليم كله كان في المسجد. الظروف كانت تختلف. كونوا من عمار المساجد. وفي الآية الأخرى يقول الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. اللهم اهدنا فيمن هديت واجعلنا من عبادك المتقين المفلحين، واجعلنا من عمار المساجد الذين يدعون إلى الله بقولهم بأقوالهم وأفعالهم. ويقول الله تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة جماعة ذات عدد وعدد، ولتكن منكم أمة ماذا يعملون؟ يأمرون بالمعروف، كل ما ينفع الناس، الدين، الدعوة إلى الإسلام، الدعوة إلى مكارم الأخلاق. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون. المفلح الذي ينال الفلاح والفوز والنجاة في الدنيا وفي الآخر هو الذي يدعو إلى سبيل الله، يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. تكونوا بارك الله فيكم من هذه الأمة أمة النفر، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون. كونوا منهم السعي فيما ينفع الناس، وبالإعداد والاستعداد لذلك تتأهل لسبيل الدعوة إلى الله. وفي الآية الأخرى يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة، يعني ليس كل الناس سيكونون دعاة إلى الله، ولكن في العلم الضروري الذي تتوقف عليه صحة العبادات العينية اليومية، هذا فرض عين على كل مسلم ذكرا كان أو أنثى أن يتعلمه، وهو العلم المشار إليه في قول النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، على كل مسلم، يشمل الذكر والأنثى، وليس في الحديث ومسلمة، هذا واجب. ثم ما زاد على ذلك علم الدعوة والتبليغ
الإفتاء، القضاء، إصلاح هذا. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ماذا يعملون؟ يخرجون سراعا كما جئتم أنتم من أقطار شتى ومن بلاد متباعدة، جئتم إلى هنا لماذا؟ وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. أولا تتفقه في الدين، تعرف الأحكام، خصوصا الأساسيات، ضروريات الدين، ليتفقهوا في الدين. ثم ماذا بعد ذلك؟ ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. أنتم سترجعون إلى بلادكم، تنامون، تزرعون، تأكلون وتشربون، تتزوجون، هذا كله نعم، لكن المهمة الأساسية الموكولة بكم والمنوطة بكم هي ليتفقهوا في الدين. وبعد ما تتفقه في الدين ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. فذكر إن نفعت الذكرى، فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. وآطلت القول ونسيت الترجمة. عندك يا أستاذ. وبعدها الأسئلة. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah atas karunia-Nya dan banyaknya kenikmatan yang telah diberikan kepada kita. Dan salam serta salawat mudah-mudahan Allah limpahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga serta para sahabatnya sampai hari kiamat. Saudara-saudara sekalian, ya ayyuhal ikhwah dan akhwat, kita mulai liqa kita pada malam hari ini pada kesempatan yang penuh berkah ini di masjid yang mulia ini, dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua termasuk orang-orang yang mau memakmurkan masjid-masjidnya Allah, yang mana mereka disifati oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Jadi mereka orang-orang yang tidak dilalaikan oleh perdagangan mereka dan jual beli mereka untuk senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memakmurkan masjid sebagaimana ya mereka orang-orang yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti orang-orang yang memakmurkan masjid itu mereka menganggur. Mereka tidak bekerja atau bermalas-malasan, bahkan mereka ya berjual beli, berdagang supaya bisa mencukupi kebutuhannya dan tidak meminta-minta kepada orang lain. Dan sedangkan mereka juga memiliki sifat sebagai fursanun nahar, orang yang berjuang pada waktu siang hari, dan ruhbanun billail, dan orang-orang yang ahli ibadah pada waktu malam hari. Mereka di antara sifat orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka tidak dilalaikan dari berzikir kepada Allah dan berzikir dari akhirat, karena akhirat itu senantiasa berada di depan mata mereka. Meskipun demikian, mereka bekerja dan berusaha. Mereka tidak berbuat bohong atau berkhianat atau menipu orang lain di dalam bermuamalah. Itulah sifat seorang muslim, yang mana mereka adalah orang-orang yang
telah membenarkan niat mereka dan perbuatan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan berzikir yang dimaksud di dalam ayat tersebut tidak hanya berzikir dengan ucapan, tapi berzikir dengan perbuatan, melakukan sesuatu yang bermanfaat untuk orang lain, melakukan sesuatu yang tidak mengganggu orang lain. Karena seorang muslim sebagaimana disifati oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Jadi seorang muslim itu apabila kaum muslimin selamat dari lisan dan dari gangguan tangannya. Muslim tersebut tidak menzalimi orang lain. Ia tidak ghish, berbohong atau menipu orang lain. Oleh karena itu mereka memiliki sifat yang baik dan akhlak yang terpuji, yang mana itu semua termasuk makarimul akhlak. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus hanya untuk menyempurnakan akhlak kalian. Itulah ayyuhal ikhwah tentang masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala harus kita makmurkan. Dan di antara memakmurkannya yaitu dengan taklim. Ya, dengan adanya dakwahnya di dalam masjid tersebut, sehingga kita benar-benar memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah wa asa an yakunu minal muhtadin." Hanya saja orang-orang yang mau memakmurkan masjid Allah adalah orang yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir, dan mau menegakkan salat serta membayar zakat dan tidak takut kecuali hanya kepada Allah. Mudah-mudahan mereka termasuk orang-orang yang diberi hidayah. Jadi makmurkan masjid Allah Subhanahu wa taala dengan perbuatan mereka dan dengan perkataan mereka. Oleh karena itu mereka juga disifati oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai satu umat yang mau berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mau beramar ma'ruf nahi munkar. Allah mengatakan, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Hendaknya ada di antara kalian sekelompok manusia yang mau mengajak kepada kebaikan dan mau berdakwah dan mengajak kepada yang ma'ruf serta mencegah dari yang mungkar. Mereka itulah adalah orang-orang yang berbahagia. Mereka senantiasa memiliki satu sifat, itu senantiasa mengajak manusia kepada yang ma'ruf. Hendaknya umat ini senantiasa memberi manfaat kepada orang lain, senantiasa memberi manfaat dengan perbuatan dan dengan ucapan mereka, sehingga akan terbuka pintu-pintu dakwah yang luas. Oleh karena itu mereka di antara orang-orang yang mau memakmurkan masjid itu dengan menuntut ilmu. Karena menuntut ilmu adalah fardhah, sebagai satu kewajiban atas setiap muslim. Rasul mengatakan, "Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu adalah satu fardhah bagi setiap muslim. Allah juga mengatakan, "Wa makanal mu'minun liyanfiru kafah, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Dan tidak layak bagi seluruh kaum mukminin untuk berangkat perang ke medan jihad. Kalau seandainya mau berangkat di antara kelompok mereka sebagian orang mau mempelajari dan memahami agama dan mau mengajarkan kepada kaumnya apabila mereka pulang kembali. Jadi mereka memiliki tugas sebagai fardu kifayah di antara kaum mukminin, ada yang menuntut ilmu untuk memahamkan saudara-saudaranya yang lain. Jadi mereka tidak hanya tidur, tidak hanya makan, tidak hanya menikah saja, tapi mereka memiliki tugas, yaitu untuk memberi peringatan dan berdakwah kepada kaumnya apabila sudah selesai dari menuntut ilmu, apabila sudah pulang ke tempatnya masing-masing. Jadi saudara sekalian, ilmu yang wajib kita pelajari adalah ilmu yang berhubungan dengan asasiyat, berhubungan dengan
hal-hal yang wajib, hal-hal yang harus diketahui oleh seorang muslim dari hukum-hukum di dalam agama kita. Jadi oleh karena itu hendaknya senantiasa kita berdakwah ya, dengan menuntut ilmu, dengan mengajarkannya ya, karena kita mendapatkan perintah itu ya, fadzakir innama anta mudzakir, fadzakir ya, inna fa'ati dzikra, dan berilah peringatan, sesungguhnya engkau adalah orang yang memberi peringatan. Berilah peringatan ya, jika peringatan itu bermanfaat. Jadi beliau cukupkan mukadimah pada malam hari ini untuk mengawali liqa maftuh, dan kita kembali atau menuju ya kepada soal yang telah terkumpul di ya meja ya sini. Hunaka soal fadilatul syekh sa'ilun yas'al fayaqul ma huwal adab fi talabil ilmi wa fi hifdzil Qur'an. Jazakumullahu khairan. طبعا هذه ليست أسباب مادية محسوسة ملموسة. طلب العلم تسعى إليه في المعاهد، في المدارس، في المساجد، الأخذ عن الشيوخ، هذه الطريقة. ثم إن الناس يتفاوتون في الأخذ في الطلب والسعي في الأسباب. أنتم الأسباب كلهم ميسر لكم. هذا بالنسبة لطلب العلم. يعني أقول يتفاوت الناس في فصل واحد، عدد من الطلبة، المدرس واحد والمنهج واحد، ولكن يتفاوتون بعد ذلك في التحصيل. بقدر ما تطلب تعطى. مثل أن تدخل إلى المتجر دكان، بتطلب واحد يعطيه كثير وواحد يعطيه قليل، بقدر ما دفع. فأنت بقدر ما تعطي تأخذ. وبالنسبة لحفظ القرآن الله سبحانه وتعالى يقول ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. لا شك أن القرآن معجز، كان القرآن ولا يزال وسيبقى إلى الأبد، هو معجزة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الدليل أن هذا القرآن هو كلام الله، أنك أنت تستطيع أن تحفظ القرآن وأنت لا تعرف العربية. هذا دليل قاطع على أن هذا القرآن ليس من وضع البشر. ومثله في الباكستان ومثله في يعني كثير. كيف أنت تستطيع أن تحفظ القرآن؟ هذا من تيسير الله. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. هذا دليل الإعجاز، أنه ليس من كلام البشر. أنا أجيب مثلا بيت واحد من الشعر أو بيتين وأكرره، أقول لك احفظه، ما تستطيع. مثلا يعني ما كل واحد. أنا عندما جئت إلى الباكستان دولة إسلامية ولكنها غير عربية، يعني في طفل صغير سنه 11 سنة اسمه أبو بكر يحفظ القرآن حفظا جيدا. أقول له اسمك من؟ ما يعرف، يضحك، ما يعرف. من اسمك؟ ما يعرف. لكن نقول له اقرأ سورة كذا يتلوها. هذا إعجاز، هذا الإعجاز، دليل الإعجاز القرآن. أما الناس منهم يتفاوتون في الحفظ، فأنت حاول إنه لا تجلس لحفظ المقرر اليومي في الحفظ وأنت مرهق الذهن مشغول، فاتح الجوال، يسمون الجوال تليفون وبيتحفظ. أنت مشتت البال، تطلع الصورة مشوهة. حتى لو حفظت تحفظ حفظ باهت تنسى. ركز يعني اجمع ذهنك وتكون خالي البال. مثل في الصلاة كما قال الله سبحانه وتعالى
في صفات أهل النفاق والعياذ بالله. ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى، يصلون ولكنها صلاة الكسالى. ولا ينفقون إلا وهم كارهون. لكن الله سبحانه وتعالى يقول لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام من أول ما نزل من القرآن: يا أيها المزمل، يا أيها المزمل قم، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. القرآن. وفي قوله تعالى للنبي يحيى عليه السلام: يا يحيى خذ الكتاب بقوة. كيف بقوة؟ يعني بعزيمة وصدق، وصدق الإخلاص والتوجه إلى الله سبحانه وتعالى. يسير، لا تستثقل حفظ القرآن أبدا، لكن فرغ ذهنك وقت الحفظ، وحبذا أن يكون في وقت السحر، يعني وقد أخذ الجسم حظه من الراحة من النوم يعني تستيقظ. يعني هذا من الأوقات التي هي للحفظ. لما تتحفظ لا تلتفت ولا تكون شارد الذهن ولا مشغول البال فتنسى. شوف أنا أحيانا ليه؟ لأن أذكر هنا كبير يعني شتت آية أحفظها لكن لما نتيجة إيش؟ الكبار، ويعني خطرت على بالي حاجة ثانية. فأنتم صغار في السن، أنتم ما زلتم يعني، لكن بعضهم هو كذا يعني يشتت ذهنه. لا، لما تريد أن تتحفظ تكون فارغ البال، لا تكون مشغول، لا يشغلك شيء، لا يقلقك. ففي حاجات كثيرة هي الطريقة وحاول أن تكون على طهارة، يعني تعطي للقرآن أدبه. يعني بعضهم يرمي المصحف على الأرض مثل حبة الطوب، يعني مثل كذا يرميه، لا، ولا يعني يعرف أنك بين يعني في حضرة الله. بعضهم يعني يمد رجليه وإذا تعب ينام وحامل المصحف، لا، النبي نهى عن هذا، قال ليصلي أحدكم جهده. كثير يعني تلاحظ أنهم ما يتحلى بالآداب المطلوبة، ما يتخلق بالآداب المطلوبة. بس واحفظ الذي تستطيع وفرغ نفسك للحفظ، والله سبحانه وتعالى يعينكم ويساعدكم إن شاء الله. Jadi pertanyaannya, bagaimana adab menuntut ilmu di dalamnya menghafalkan Al-Quran. Jadi beliau mengatakan, menuntut ilmu banyak sekali metode yang sudah kita kenal, kita ketahui, yaitu dengan mengambil ilmu dari para guru, para syekh. Kemudian meskipun demikian kita sadari bahwasanya manusia itu berbeda-beda di dalam pencapaiannya ketika menuntut ilmu, ketika belajar. Kita mengetahui di pondok ini contohnya ada satu kelas. Di dalam satu kelas itu ada beberapa santri. Santrinya juga berbeda-beda kemampuannya, tidak semuanya ranking 1. Ada yang ranking 1, ranking 2, ada yang hafal, ada yang tidak. Itu beda-beda. Seperti itu juga kondisinya di dalam menuntut ilmu. Demikian juga kalau kita contohnya masuk ke satu toko di pasar, kita akan diberi oleh pedagang itu ada yang banyak, ada yang pedagang memberi sedikit sesuai dengan uang yang kita serahkan. Kalau begitu, ketika kita menuntut ilmu, semakin banyak yang kita keluarkan dari kesungguhan kita akan mendapatkan banyak juga. Tapi kalau kita tidak sungguh-sungguh, pelit dari tenaga kita, dari pikiran kita, dari ijtihad kita juga akan mendapatkan sedikit. Itu di antara kiasnya. Demikian juga Al-Quran. Al-Quran itu harus dipelajari dan harus dihafalkan.
Meskipun demikian, Allah telah memberikan kemudahan. Allah mengatakan walaqad yassarna lil Qur'an walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir. Dan telah kami mudahkan Al-Qur'an itu untuk dihafal, diingat. Maka siapakah yang mau memberi peringatan atau mengingatnya? Di Al-Qur'an selain telah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, Al-Qur'an sebagai sesuatu yang mukjizat, memberikan kelemahan kepada orang yang menentangnya. Karena Al-Qur'an itu senantiasa akan tetap ada sampai hari kiamat. Ya, buktinya bahwasanya Al-Qur'an itu kalamnya Allah. Ya, kamu bisa menghafal Quran meskipun kamu tidak bisa bahasa Arab. Jadi seperti ya orang-orang yang meskipun tidak bisa berbahasa Arab, banyak yang bisa menghafal Al-Quran, tapi tidak bisa sama sekali bahasa Arab. Contohnya, ya, beliau menceritakan dulu pernah pergi ke Pakistan, ya, ke negara Pakistan, ya, menjumpai satu anak, ya, usianya 11 tahun, masih kecil. Anak tersebut hafal 30 juz. Ketika ditanya, "Mas muka ya akhi?" Ya, tidak bisa menjawab karena tidak ngerti bahasa Arab. Ditanya siapa namamu, nggak ngerti pakai bahasa Arab. Tapi ketika disuruh coba baca ayat ini, surat ini, langsung hafal. Jadi menunjukkan bahwasanya ya Al-Quran bisa dihafalkan oleh semuanya meskipun ya orang yang tidak berbicara dengan bahasa Arab. Ya, demikian juga ya. Oleh karena itu berikan ya untuk menghafal Al-Quran itu waktu yang paling berharga. Ya, jangan sampai kamu menghafal Quran atau belajar itu dalam keadaan sibuk pikirannya. Ya, satu sibuk dengan HP-nya, satu sibuk dengan ya alat komunikasi yang lain. Ya, kalau begitu kita tidak akan bisa menghafal. Ya, demikian juga ya pikiran kita fresh, pikiran kita segar. Ya, ketika kita ya masuk ke dalam satu ibadah, karena menghafal Al-Quran itu satu ibadah. Jangan sampai sebagaimana orang-orang munafikin, wala yakumuna ila shalah illa kusala. Jadi mereka tidak tegak ya untuk menegakkan sholat kecuali dalam keadaan malas. Jangan seperti itu. Ya, oleh karena itu Allah mengatakan inna sanulqi 'alaika qaulan tsaqila. Kepada Nabi Muhammad SAW dikatakan sesungguhnya kami akan melemparkan kepadamu satu perkataan yang berat. Jadi ya harus adanya persiapan. Ya, demikian juga jangan sampai pikiran kita terpecah belah. Ya, demikian juga di antara cara menghafal Al-Quran, kita membaca Al-Quran dalam keadaan bersuci sesudah wudu. Ya, demikian juga kita beradab ketika menghafal Quran. Jangan sampai kita ya tidak beradab, melempar Al-Quran sembarangan. Ya, atau ya mungkin meletakkan Al-Quran ya di dekat kaki kita. Ya, atau ya kita tidak beradab ya ketika kita ya menghafal kemudian tidur, kemudian Al-Quran tersebut ya berada di atas tanah, atau ya kita ya tidur di atas Al-Quran tersebut. Ini diantara adab-adab yang harus kita jauhi supaya kita bisa mudah untuk menghafal Al-Quran. Summa as-su'al ats-tsani. Soal mahiyat tariqah lil ikhlas fi jami'il ibadat. Wa soal tsani hal bihajatin li talibil ilmi an yusafira ila al-Yaman aw ila al-bilad al-ukhra aw yaktafi fi biladihi aw bilad al-Indonesia. Wa mahiyat tariqah li as-safar ila al-Yaman li ajri talabil ilmi. والسؤال الثالث من هو ابن الوردي الذي ذكرنا في صاحب اللامية. ليس السؤال الأول يقول الطريقة للإخلاص في طلب العلم هو الإخلاص نفسه، أن تعرف أن الذي سيثيبك على العمل الصالح هو الله، الذي سيعاقبك على فعل السيئات والمعاصي هو الله، وتعرف أن الرزاق هو الله،
وأن الله هو المحيي المميت الذي بيده ملكوت كل شيء. يعني لا تتطلع إلى الناس ولا تنظر إليه، واعرف أنك عبد، أن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقك وهو الذي أمرك وهو الذي يسر لك الأسباب وهيأ لك الأمور. هذا هو الإخلاص، تخلص في الأعمال كلها لله سبحانه وتعالى، ولا لا تذهب تتطلع إلى الناس بأعمال الآخرة. معك عمل دنيا، بيع شراء، ده روح اعرف كيف تتعامل مع الناس في أمور الدنيا، وتتعامل مع الله سبحانه وتعالى الذي يراك ولا تراه. تحسن في العمل، هذا هو الإخلاص، وتعرف أن الله هو الذي يقصد بالأعمال. وكما قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى لما شعر بنفسه سأل شيخ وكيع ابن الجراح، قال: شكوت إلى وكيع سوء حفظي، وهو يحفظ الإمام الشافعي من مرة، لكن رأى في نفسه شيء من التباطؤ وليس حسب العادة، فقال: شكوت، عندما سأل شيخ وكيع: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأعلمني بأن العلم نور، وأعلمني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي. هذا بالنسبة للإخلاص. وبالنسبة لطلب العلم في اليمن أو في أي بلد عربية أو إسلام، أنت إذا تيسر لك طلب العلم هنا فاطلب العلم هنا، خصوصا الإنسان في المراحل الأولى. واليمن لها أوضاع ولها طرق وفيها مدارس بمختلف التوجهات، ولكن ليست الأمور الآن على الأقل ميسورة. صحيح، هو أنا بقول إنه الطالب لما يبعد عن بيئته وعن أهله وعن يجتهد. الحياة في اليمن صعبة حتى بالنسبة لأهل اليمن، فكيف بالإنسان الذي بيأتي من إندونيسيا، البلد الخضراء، البلد الخصب، التي هي كما وصفها بعض شعراء حضرموت محافظة من محافظات اليمن. عندما جاء إلى جاوا قال: جاوا براها مبدع الأشياء نموذج للجنة الخضراء. يعني في جنة الأمطار كل يوم في اليمن، في بعض المناطق خصوصا في بعض المحافظات الصحراوية مثل حضرموت قد تمر سنة كاملة 360 يوما ولا نرى المطر. لكن رغم ذلك الطلبة الإندونيسيون هناك في اليمن كثير، يعدون بالآلاف، يمكن وصلوا في وقت من الأوقات كلهم طبعا فيهم مختلف جامعات ومعاهد ومدارس لكل الطوائف، قد بلغوا في مرة من المرات قبل سنوات، لأنه كانوا أكثر، يعني ممكن قبل 10 سنوات قد بلغ عدد الطلبة من إندونيسيا في اليمن 5000، وكثير منهم في مدينة تريم في محافظة حضرموت، مدينتي أنا من تريم، المدينة تريم في حضرموت، ولكن هناك فيها مراكز يعني صوفية، 3 مراكز، في كلية الشريعة وفي دار المصطفى وفي الرباط. ورغم ذلك في بعضهم سنة يدرسون، هم سنيين، في بعضها انت خذ ما يعني في بعضها يعطونك فقه وقواعد اللغة العربية، بعضها تتفاوت يعني. وهناك في صنعاء في جامعات كثير، في جامعة الإيمان، وفي هذه جامعة أهلية الدراسة فيها مجانا، ولكن الإقامة فيها صعبة، يعني تأشيرة الدخول إلى اليمن
إذا بتدرس في جامعة الإيمان هي من الصعوبة بمكان. هناك جامعات أخرى بالرسوم مثل جامعة العلوم والتكنولوجيا، وفي جامعات الدولة مثل جامعة صنعاء وفيها عدد قليل من الإندونيسيين يعني بيعطون منح من الدولة. على كل حال أنت لا تفكر الآن على الأقل في الدراسة في اليمن، اقنع بما أنت فيه، والحق أن تمكث حيث أنزلك حتى يكون الله عنه نقلك. أما ابن الوردي الذي سألت عنه فهو من العلماء الشافعية في القرن السابع الهجري، نسيت بالضبط سنة وفاته، وارجع إلى معجم المؤلفين وكتب التراجم. هو ابن الوردي يسمونه شاعر الفقهاء وفقيه الشعراء، له كتب كثيرة. ابن الوردي له كتب كثيرة في الفقه، له كتاب اسمه الحاوي، أيوة، وله كتب أخرى الآن لا أستذكرها. هذا هو ابن الوردي. نعم، باختصار أنا أفيض في الأسئلة أحيانا، والموقف يعني يحتاج إلى الاقتضاب والاختصار. Jadi pertanyaannya tadi, bagaimana caranya agar seorang ikhlas di dalam menuntut ilmu dan seluruh ibadahnya. Kemudian pertanyaan kedua, apa perlu menuntut ilmu ke Yaman? Ya, apa cukup di Indonesia saja, dan bagaimana cara bisa belajar ke sana? Siapa Ibnul Wardi? Ada 3 pertanyaan, beliau jawab. Jadi bagaimana caranya kita ikhlas? Yaitu ikhlas itu di dalam menuntut ilmu sebagaimana kita ikhlas di dalam ibadah-ibadah yang lain dan seluruh ibadah. Jadi kita merasa bahwasanya tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita menyadari bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan balasan, yang akan menghukum kita kalau kita salah, yang akan memberikan rezeki kepada kita. Dan jangan menyibukkan diri untuk memperhatikan orang lain, melihat kondisi orang lain. Itu tidak baik. Perhatikanlah kondisi kita sendiri ketika kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan mengintai orang lain, terutama di dalam masalah yang berhubungan dengan akhirat mereka. Dan ikhlas ini hendaknya kita bermuamalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenarnya, dengan memaksudkan Allah Subhanahu wa taala ini adalah zat yang kita ibadahi. Demikian juga kita tidak menuntut ilmu kecuali hanya kepadanya. Dan suatu ketika Imam Syafi'i meminta kepada gurunya Imam Waqi' karena hafalannya yang buruk. Beliau mengatakan, syakautu ila Waqi'in su'a hifdhi fa arsyadani ila tarkil ma'asi wa qala bi anal ilma nurun fa arsyadani bi anal ilma nurun wa nurullahi la yuhdahu asi. Jadi aku suatu ketika mengadu kepada Imam Waqi' Ibnul Jarrah akan jeleknya hafalanku, maka beliau menganjurkan aku untuk meninggalkan maksiat. Jadi ketika kita menuntut ilmu, di antara jalan menuju ikhlas dalam menuntut ilmu meninggalkan maksiat. Beliau mengatakan sesungguhnya ilmu itu tidak diberikan kepada orang yang bermaksiat. Dan cahayanya Allah Subhanahu wa taala jauh dari orang-orang yang bermaksiat. Jadi kalau pertanyaan yang kedua, kalau kita sudah mengetahui di sini di Indonesia banyak para ustadz, banyak para guru yang sudah mengajarkan, kita tetap tinggal di sini, terutama di dalam masa-masa muda, masa-masa awal kita menuntut ilmu. Karena di negara kita, negara Yaman sana, kondisi berbeda dengan negara sini. Di sana bukan seperti Indonesia seluruh urusan gampang. Urusan sulit meskipun untuk orang Yaman sendiri. Dari segi ekonomi, dari segi keamanan, dari segi yang lain. Jadi di sini di Indonesia banyak kemudahan dan banyak keindahan.
ya sehingga ya kalau ya menuntut ilmu ya di sana ya harus ditimbang kembali. Meskipun ya di sana banyak sekali orang yang menuntut ilmu dari negara Indonesia. Jadi ada beberapa mahasiswa, beberapa santri ya belajar di sana. Suatu ketika ribuan jumlahnya. Dan ya kurang lebih 10 tahun yang lalu sensus ya ada ya pada angka 5.000 ya mahasiswa yang belajar ya di sana. Tapi sebagian mereka yaitu belajar di Kota Tarim. Ya Kota Tarim ya ternyata di sana ya ada markas-markas sufi, ya markas kuburi. Yang mana ya orang-orang ya mengirim ya calon-calon dai ke sana dan pulang ya kembali menjadi ya orang ya sufi. Ya sehingga ya mereka merusak lebih banyak daripada memperbaiki. Itu di Tarim ya di kabupaten atau di provinsi Syekh yaitu Hadramaut ya beliau berasal dari sana. Jadi itu ya ikhwan, yang ada juga beberapa sekolahan ya tapi juga membayar sama dengan di sini ya, dan ya memang sebagian santri, sebagian murid itu akan lebih bersemangat apabila jauh ya dari tempat tinggalnya, jauh dari orang tuanya. Tapi hendaknya dipertimbangkan ya apabila mau pergi ke luar negeri. Adapun Ibnul Wardi, beliau termasuk satu di antara ulama Syafi'iyah, yaitu di dalam mazhab Imam Syafi'i pada abad ke-7 Hijriah. Dan beliau mengatakan tidak ingat betul kapan wafatnya, tahun wafatnya. Nanti bisa dilihat di dalam kitab Mu'jam Mu'allifin. Dan beliau terkenal sebagai syair fuqaha dan faqihus syu'ara, dan ahli syairnya dari para fuqaha dan ahli fikih dari para ahli syair. Dia memiliki beberapa kitab, di antaranya kitab fikih ya Al-Hawi dan lain sebagainya. Fadilatul Syekh, hal az-zawaj yamna ya min talabil ilmi wa yanqus yani min himmah fi talabil ilmi, fa kama annana idza natlubul ilma nahtaju ila adh-dhihni ya al-wahid wa ila tafkir al-wahid wa la yatashattat, fa ma tawjihukum fi إذا كان الطالب يتزود في أثناء الدراسة. طبعا هذا بيختلف من طالب إلى طالب، وليس كل طالب هو بتتيسر له الظروف أنه يتزوج وهو يدرس، لكن إذا أمكن فتوفرت الإمكانيات المادية فما في مانع من الزواج والدراسة، ولا يتعارض هذا مع هذا قط. الدراسة بالنهار وبالليل والزوجة ما بتأخذ عليك الوقت كله، مضبوط، هو ما يتعارض أصلا في الأصل، إلا إذا كان هو إنسان يعني كسول وبيتبع له الزوجة. لكن إذا عنده رغبة فعلا في طلب العلم وتيسرت له الأسباب ويستطيع أن يتزوج وهو طالب، مع أنه هذه هي حالة نادرة يا ابني بارك الله فيك، لا تفكر في الزواج قبل أوانه، إلا أنه عند بعض الناس في النادر أن تتيسر له الظروف من ده بيدرس، يعني إلا إذا كان طبعا في المرحلة الجامعية، حتى في الجامعة، أما إذا كان واحد هو عنده عزوف وعنده كذا. لكن في الأصل لا يمنع الزواج من طلب العلم، لكن الزواج هو بينك وبينه عقبات، ليست عقبة واحدة، فلا تفكر في شيء وهو بعيد المنال، صعب يعني تنال. تمام، الواقع يعني في غالب الناس. هذا باختصار. Jadi pertanyaannya, apakah nikah itu akan menghambat
kesemangatan kita untuk menuntut ilmu. Sebagaimana menuntut ilmu itu perlu ya kesemangatan dan kefokusan demi tercapainya ilmu tersebut. Seperti halnya ada para ulama yang tidak sempat untuk menikah dikarenakan ya meninggalkan dunia. Jadi beliau mengatakan, jadi menikah ya di dalam usia sekolah itu berbeda-beda antara satu pelajar dengan yang lain. Ya apabila memungkinkan dan mudah baginya untuk menikah dan tidak menghalangi belajar, maka itu baik. Tapi ini beliau mengatakan itu jarang sekali. Ya, jarang sekali. Kecuali mungkin pada ya marhalah pada tingkatan universitas. Ketika seorang kuliah, dan itu juga tidak mengganggu apabila bisa mengatur waktunya, bisa mengatur segalanya dan bisa mudah memiliki kemampuan. Apabila kita tidak memiliki kemampuan, jangan berpikir ya untuk menikah sebelum waktunya. Ya diselesaikan dulu ya menuntut ilmu, ya kemudian baru memikirkan ya menikah. Jadi hal itu bisa lebih efisien, ya lebih ya banyak ya faedahnya, dan itu adalah realita kebanyakan para murid ya demikian. Ini hunaka ba'd al-ulama lam yatazawwaj yani fi مفهوم هذا ليس هو النبي صلى الله عليه وسلم قال النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. هناك بعض العلماء لم يتزوج أصلا وليس ذلك عزوفا أو قد تكون عندهم أسباب أخرى مثل شيخ الإسلام ابن تيمية لم يتيسر له الزواج. لكن ما هو السبب؟ ما هو معناه الأصل الإمام النووي صاحب رياض الصالحين والأربعين النووي وكتب كثيرة لم يتزوج، لكن ليس معناه أنه إن تزوج سيصرفه عن طلب العلم. لا شك أنه هناك له أسباب أخرى. في بعضهم يعني العلماء العزاب يعني، لكن الأسباب تختلف. السبب يعني في عزوف بعض العلماء عن الزواج ليس معناه لأنهم طلبة علم يعني، لا، لكن عندهم أسباب عندهم، وليس العجز المادي أيضا. في كثير من الشباب عنده رغبة وعنده، ولكن ما عنده الأهبة. النبي عليه الصلاة والسلام قال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. يشغل نفسه برياضات أخرى. Jadi ada beberapa ulama yang tidak menikah, itu bukan berarti mereka tidak mau menikah ya, atau karena semata-mata untuk menuntut ilmu, tapi ada uzur yang lain. Mungkin barangkali mereka punya sebab-sebab yang lain, seperti ya kita kenal Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, beliau tidak menikah, dan Imam Nawawi yang mengarang kitab Riyadhus Shalihin juga tidak menikah. Ini bukan berarti ya itu ya kita jadikan panutan. Padahal Rasulullah SAW beliau mengatakan nikah itu adalah sunnahku, dan barang siapa yang membenci sunnahku maka dia bukan termasuk golonganku. Jadi ya kita punya penilaian kepada para ulama yang tidak menikah, barangkali mereka ya memiliki sebab-sebab yang lain. Ya oleh karena itu ya hendaknya ya kita ketika sudah mampu dan sudah punya ya kesiapan, hendaknya segera menikah. Rasul mengatakan ya ma'syarasy syabab ya man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Hei para pemuda, barang siapa yang di antara kalian memiliki kemampuan maka hendaklah dia segera menikah. Ya, wa man lam yastati' fa 'alaihi bis-shaum fa innahu lahu wija. Maka barang siapa yang tidak mampu maka banyak-banyak puasa. Karena puasa itu bisa membentengi dirinya. Ya, atau bisa dengan
ya kegiatan-kegiatan yang lain, olahraga yang bisa melupakan ya diri kita ya dari keinginan untuk menikah sedangkan kita belum memiliki kemampuan. Jadi ya kita cukupkan sampai di sini pertemuan kita ya bersama Syekh Ali bin Salim Bukair. Ya, kita cukupkan sampai di sini karena waktu sudah masuk ya waktu salat Isya. Naktafi bihadzal qadar ya Syekh, yani lianna al-waqt yani tajawaz yani dakhal waktu Isya. Wa insyaallah taala ya kita bisa ketemu lagi ya bersama beliau nanti di masjid ya Masjid Jami' fi yaumil Ahad insyaallah. Yaumil Ahad. Yaumil Ahad sabah insyaallah. Ya hari Ahad di Masjid Agung Karanganyar atau Masjid Raya Karanganyar hari Ahad ya jam 8 sampai dengan selesai insyaallah bersama beliau ya dengan materi untayan nasihat ya beliau ya untuk kaum muslimin. Jadi kita cukupkan sampai di sini ya dari saya. Mutazid ya Syekh? La takhdim. Ya kita akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanallah, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu